Non abangke alangliphan donri kangpui aphan apor pi-iklo. Direct ingpudet nangpo ma chechini. Oi la. Kadokave aphan ta. Kadokave aphan ta, ning kangsam lapen lammet kachinghon akardom pajirlo, kardom. Kechengsi ilitum Nijang Karbi Lammet Amei Atum, Besang Ho Hai choro pajirlo, lapen kangchunbang, Teron Sangho na, lapen lammet klembangpo, klembangpi, alo amei, amei atum, pen ahoklo, nelitum kopailo, Jaramla, mate Jaramla constituency angkang, ladak Baksa ahavar, nelitum arong nelitum theklong. Ladak Hornbill Sports Association, ahem thepo mate, ahem amaru, ladak nelitum Nijang Karbi Dengthom Lammet Amei, aningkan asek amei bangkang konti abirta kedong mane chihok malo. Setame apor abang asapso longchar asonte la-an sose nelitum, chesik sedang, abang chesik sedang ke apor pinson si mandetlo. Sedang pen anpar kami akan pen anpar. Jam noi, nelitum alumni pen ladak nelitum kachetong lammet pangchung nang, lammet pechan nang, khei aphan, bilang ki aphan, lahai kapatha pen nelitum ladak. Lasi pini kechengsi sai angdeng pulo, si sai angdeng ke donri kangpu, donri kangpu, neliphan sedang jong kok pen neli aning arong, si arnam pen pen, birtumi atum aphansi, kadokave asai aphan ta, ingsamjin pen, kemang kimi mating, lengenang si, arnam along si, kadokave cherap kedo, nangdun pek, nangcherap kedo, ningke si, neli donri ingpuji aphan, nangpang. Te lo dok puta ono. Teman. To, ni baidu atum sa vang ho. Ke lu pen vang nari. De ente ho. Non bang, da bang che lo non bang hongjai le ako puta ding kiram ting na. Oi. Ingdeng kethom Nijang Karbi Lammet Amei pini kechengsi arni arni ingdeng hini asai, halaso ingdeng hini asai along chetongpo, itum dak Telecom Amei Mephu Sir Prabhat Chandra Taro EM, lapen ilitum along andak kaitonglun longri Nijang Karbi Lammet Mephu Bey Sar Bey Sanu, lapen kongchunbang Bey Sanu pen chenglok longri amei kongchunbang lapen dun mephu rat chunbang pen chenglok anuttin koding atum lapen ahin ahin pen kachetongdun arong amei mephu kongchunbang pen dun mephu anuttin koding atum sitame ning pen aphrangsi Karbi Lammet akardom pajirlo, kardom. Kai bochuran labang lahai kechengsi apharman dam phonai lo Samson Ingti. Ahut school building along lo hini amat hala pu netum David Teron pu do hai pu Meghalaya netum David hala Teron lo sa. Masti phan ulang bo cement ke hala pu pu ni. Juai na. Hadak cement amen do, Sara pen Jodia pu. Hala ba. Hoksong Hornbill kepathu aklam along Karbi Lammet Amei, Nijang Longri Amei kethom abatai ningkan asek ameipi non doponbomlo. Halabangso ameipi along nangkongdung arong arin pen sitame bangphu nangchetongdunlo. An pini kedap pen lama, pini kedap pen la armu kedeng ajai mek pen chenglok ke, armu oso ke bangphu kedeng ajai mek pen chenglok ke, dak Khongjai Kangpu, Dongri Kangpu, Sarani Kangpu, kado lahei akam angdeng. Pindet terati ke non pharman bang pharman do ponbomlo. Pharman bang pharman do ponbomlo. Non mesen ko chiba chithai ahin chikon damlo. Pen ke la pharman bang pharman video ponte penap ke la angdeng bang ke lama kangthur kachikimo. Aphrangsi ke ako yoga aphan pen ponlo. Kirbang abai ta beligi. Pen ke kartu amei ta beligi lapen ke adusi ke Raramepi. Raramepi along itum dak Baithalangso MLA Akhai Rupsing Teron aphansi tong alangli kepalo. Dak ke Rohang Robom ta kam picho andunpo. Rohang Robom ta kam picho andunpo, dak Ambi along pen ta di nangkela alu dak pen tong andunpo. Bang kam jaga pe, Hamphang asong mo. Atau bakal tum ketuhang ru. Lalo, isi, ilitum ke lalo, lalo, batai kethom angdeng, batai kethom angdeng, lalu ikala se kami pi, batai mai pi, kedopon, ke nelitum, lammet lamchong apharman, puthak, dak Nijang Longri ahavar along same, anu ke aphan kepon, nangji ko aphan pusi, nelitum kecheng kecheng saipon, lapen ke nelitum bidi se same kepajoi, lapen ke nelitum nang aphan, lapen kam along same, la lammet lamchong, chok. Pasi pangchu pon thei ma, asal kapon ipon ke, kire pon. Ante laso pen meeting kethek Chief Minister, Finance Minister pen meeting kethek pen nangvanpi apor nangphan chorle un-e. Aru lahai apurivek mate non monsam kevan thek abang ta langlilo. Lahai ave asonte pini ason amei ilitum dolongle. Ba ingdeng kethom pu-an pu longri amei pu sitame hoitu aphrang ke avedet, non kecheng lang pu ajoine si ingdeng kethom vet lang. La ingdeng kethom longri amei mate Karbi Lammet, Nijang Karbi Lammet longri amei dak nelitum Hoksong Hornbill Sports Association along nelitum tirikam hoi pen nelitum kebi ponlong nelitum ta ning aronglo. Mo api phurkimo sitame lahai dopo. Pen anpar sitame Karbi Anglong, Nijang a-Karbi Anglong arat kalilo. Kadokave pirthe along do-an a-Karbi arat aphan sitame nelitum aphan, nelitum choningrilo. Karbi alam pechan nai, Karbi alam pingcho nai, athema lammet helo khei aharchi pulo, loji mate aina punoi loji along chelang setame ilitum emenang kosonsi kachetheklong ma. Lasonsi isi akhei aloji pulo tangte lammet helo. Lasi lammet along chelanglo pulo tangte, lammet aloji along chelanglo pulo tangte, laso akhei ko-ansi alam ki, atomo, ati-ot, lun, kan, kadokave pirthe lahai kethek ma, keplang ma, ke-un ma, lahai alam abangke lammet alongsi klangdak dikdik. Te lammet le ave pulote penang an akhei atum ke alam ki ingchochedetpo, lahai alam ki ingchochelo pulo tangte mo aphi ke arnisi ke labangso alam ke pirthe along virdet akhei ta dolo. Lasi ilitum Karbi akhei, Karbi alam kechan nang. Athema non het jong penang an akhei mate Assam alongri pen ta Assamese a-language abangke Dhrupadi Bhakha pusi isi mane swikriti longponlo. Pen alanglitum aphan Assamese alam tame abarim alam pusi lahai ta ingsai kangkrung kangsai pon langponlo. Mo arnisi ilitum Karbi alam tame la khei barim chot kali, alangtum chingki chethan ketok kelang alamthe tame abarim alamthe pu hedi. Laso swikriti kelongji aphan, laso recognize kelongji aphan pulote ilitum tame kabor-i nangji dolang, keklem nangji dolang. Lasi lammet kuru sarpo sarpi atum ajir dingklui pen lahai bor-i bomsi vangbomlo. La-an sose alangtum pabor-i theklonang, Arnam along hirjume hanglo. Alangtum asu asu, ilitum asu asu an sose ilitum lahai lammet aputhak tame cheroktok, chingrum, chetong, cherli, bor-i pen sitame tokbang, chapbang atum sitame anuttin sitame lammet apharman puke apor chipi pen, kamatha kamunchi pen, chokche lele alam sitame chingrum chepekeng pen bor-ilo pulo tangte nepi nelam ne chinghon chenam pu angthek pen ilitum jongsi bor-i theklo pulo tangte pen anparta kethekthe ason ta dokok-i tahai, ke-un-e ason ta dokok tahai, sarlamthe ta do, Karbi sarlamthe. Klemlo pulote chunpo, bor-ilo pulote thekpo pu alamthe ta do. Lahai alamthe ilitum akhei abangphutin, ove kimi abangphutin jongsi lahai alamthe abang ilitum ning chibi pon theklo pulo tangte, bang akhei ason ilitum akhei alam ta, Karbi alammet ta cho ponpo pusi neli ningkelo. Lapen puthot la Nijang Karbi Lammet Longri Amei, Tirikam Ameiphu ahisap sami kadokave aphan akero pen ningkangsam hirdumi pajir.